จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนา หากพวกเรายังมีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิด ฟังธรรมคำสั่งสอน ลูกศิษย์อาจารย์มหาไม่ถ่ายรูป พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro เอาที่เหลือครูบาอาจารย์ที่จะจุดธูปมา บ้านมหามงคลเปิดทรัพย์ Saṅgho นะครับ maggaphalaṭṭho ca เจ๊ตาขายไก่สดมาถึงแล้ว พี่เล็กมาถึงแล้วนะครับ มาจุดธูปเทียนลูก Etassānubhāvena sabbasukhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu no. ก่อนบวงสรวงเกิดทำพิธีก็สวดมนต์พร้อมกันนะครับผม สวดมนต์พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. บวงสรวงอัญเชิญเทพสักเคตานี มนต์มา มนต์มา จะเอาไปไหน นั่งเรียงหน้าพระ บวงสรวง นี่ นั่งเรียงแถวเลย นั่งลงดิ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu sādhu. Pharitvāna mettaṃ sumettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Āyācanakāro ayambhadantā. Āyācanakāro ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ญเชิญเทพเท้าเทวดา จงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้ง 16 ห้องช่องชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่ง